Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni September kha ni 8 ni pen Nu Catholic pawlpi in ah The Nativity of the Blessed Virgin Mary, ahih kei leh The Birthday of Mary ci-in ah a siangtho Tonu Maria i suah ni pawi in ah hong ciaptehsak hi. I nu Tonu Maria i suah ni pen pawlpi in ah AD 200 kim pawl pek panin ah na kan toto in ah AD 500 kim pawl panin ah pahtawina, tua 500 khit ciangin ah pahtawina hong kipan in ah suah ni pawi teng bawlsak hi. Tua ahih manin ah tu in ah Tonu Maria i suah ni pawi i bawl zawh pen kum 1500 val bang a cing hi ta hi. Bang hangin ah hih Tonu Maria i suah ni pawi pen September ni 8 ni in ah bawl i hi hiam cih leh, mawhcilna nei lo a a piang Tonu Maria i pawi, The Immaculate Conception of Mary ci-in ah Tonu Maria pen Anna in a gil sungah a paina pawi pen December kha ni 8 ni in ah bawl i hih manin, tua pan ah i sim toh ciangin ah kha kua a cin ni September kha ni 9 ni pen a siangtho Tonu Maria i suah ni pawi in ah pawlpi in ah hong ciaptehsak hi. Pawlpi in ah biakpiakna kum liturgical year calendar sungah suah ni pawi pen tampi hong bawlsak lo in ah mi thum a bek hong bawlsak hi. Tua in ah kua teng hiam cih leh Topa Jesu i suah ni, Tonu Maria i suah ni le Tuiphumpa John, John the Baptist i suah ni, hih nam thum hong bawlsak hi. Tua khit ciangin ah pawlpi in ah mi siangtho pawi teng bawlsak ciangin ah a tamzaw in ah a sih ni in ah a pawi ni kibawl hi. Ahi zongin ah Topa Jesu le Tonu Maria i le thupi mahmah ahih manin a sih ni bek in ah kibawl lo a, a suah ma nau a kipaina pan a kipan a suahna, a sihna, Topa Jesu bang le a thawhkikna, Tonu Maria le vantung a kilaktohna cih bang ah pawi tamveipi tak pawlpi in ah Topa Jesu le Tonu Maria tawh kisai in ah tamveipi hong bawlsak hi. Ahi zongin ah tuni in ah Tonu Maria tawh kisai in ah pawi tampi omte lak panin ah a thupi pen nam thum hong gen nuam ing. Tuate in ah tuma i gensa mah bangin The Immaculate Conception of Mary ci-in ah mawhcilna nei loin mi siangtho Anna gil sungah nau a kipaina pawi, tua pen December ni 8 ni in ah kibawl hi. Tonu Maria pawi a kibawl masakna. Tua khit ciangin ah a sihna pawi, ci-in a suahna pawi. Tua khit ciangin ah a suahna pawi September ni 8 ni in ah kibawl hi. Tua khit ciangin ah ama i leitung hun a bei ciangin vantungah a kilaktohna pawi, Assumption of Mary ci-in ah vantungah a kilaktohna pawi pen August kha 15 ni in ah kibawl hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria tawh kisai in ah pawi a kibawl a thupi pen nam thum in ah tua teng ahi hi. Nau a kipaina, tua khit ciangin ah a suahna le vantungah a kilaktohna pawi hi. Tua khit ciangin ah hih Tonu Maria a suah ni pawi i bawlna in ah a mattiah i ciapteh dingin bang pawi hiam cih i phawk dingin ah nam thum hong gen nuam ing. Hih pen Tonu Maria i phawk nading nam tampi om in ah, ahi zongin ah hihte sung panin ah thupi phadiak in ah nam thum hong gen nuam ing. Tua in ah bang hiam cih leh a masa pen in ah Tonu Maria le Topa Jesu pen gupkhiatna ngah nading kikhen thei lo hi. Tua ahih manin Pa Pasian in ah Topa Jesu leitungah a paisak ciangin ah a nu ding kisam ahih manin tua a nu dingin ah Topa Jesu i nu dingin, Pasian i nu dingin Tonu Maria na teel hi. Tua ahih manin ah tuni-a i pawi bawl suahna pawi a nei nu pen Pa Pasian in ah mawhcilna nei lo a leitungah a piansak masa, a tapa i nu dingah a teel masak, numei khempeuh lak pan teeltuam a ngah nu, nungak siangtho Tonu Maria i suah ni pawi a bawl i hi hi. Hih pen Lai Siangtho Piancil a lian 3 a neu 16na hi ta leh, Luka a lian 1 a neu 42na hi ta leh, tuate sungah en le hang teltakin kimu thei hi. A nihna ah ei Zomite in ah sakhi a pi san a no san ci-in ah paunak i nei hi. Hih paunak tawh kizui in ah en le hang Topa Jesu i sisan pen siangtho in ei teng tankhia, mawhna pan hong siangthosak, gupkhiatna hong pia, tatkhiatna hong pia ahih manin, hih Topa Jesu i sisan pen a nu ahi Tonu Maria i sisan pan hong piang ahi hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna a hong pia sisan a kipatkhiatna, sisan kipatkhiatna a neinu i nu Tonu Maria i pawi ni ahi hi. Tua ahih manin gupkhiatna, tatkhiatna hong pia, sisan hong luankhiatna, hih sisan a kipankhiat, sisan a kipatkhiatna a neinu ahi Tonu Maria i suahni pawi a bawl ihi hi. Hih pen Rom a lian 3 a neu 25na sungah zong kimu thei hi. Tua khit ciang a thumna ah Topa Jesu in ah leitung mite khempeuh kiangah a sih kuan ciangin thuvaikhakna na nei a, tua a en ding, leitung mite khempeuh a cing a kem ding, a etteh ding a nu pen eite tungah hong pia hi. Eite zong mi tampi tungah ap lo in ah a nu Tonu Maria tung bekah na ap hi. Tua in ah Lai Siangtho sungah en lehang, numei aw, na ta na en in ci-in ah a sih kuan ciangin ah ei leitung mite khempeuh hong et nadingin ah Tonu Maria kiangah tavuan na pia hi. Tua khit ciangin ei leitung mite khempeuh pen a nu hong pia in ah eite in ah Topa Jesu i nu pen eite nu i cih theih nadingin ah, John aw, na nu na en in ci-in ah a nu hong pia hi. Tua ahih manin Topa Jesu pen eite in ah unau sanggam i hihna pen a nu pen nu i cih khop man ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah eite kiangah i etteh dingin, John aw, na nu na en in ci-in ah Anna tavuan eite khempeuh in zong Tonu Maria belin thu i nget ding, Tonu Maria i etteh ding thu hong hilhna tavuan vaipuak a piakna numei ahi hi. Tua ahih manin eite hong cingkem dinga Topa Jesu i teltuam tavuan piakna a ngah numei, eite i etteh ding, i nu dinga, nu i cih dinga Topa Jesu hong teltuamsak numei, tua nu i a suahna pawi, Tonu Maria suahna pawi a bawl hi hi. Hih pen John a lian 19, a neu 26na pan 27na ciang hi ta leh, Luka a lian 1 a neu 48na hi ta leh, tua munte ah teltakin ah kimu thei hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah i nu Tonu Maria suah ni-in Happy Birthday Mary ci-in ah i nu Tonu Maria i nohset kawmkawmin ama i hoihna phatnate etteh in ah Pa Pasian sungah cidam lungnuam takin i nuntak zawh nang hanciam ciat ni. Tua bangah i hih zawh nangin ah a za a ngai mimal khat kim ciat tungah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.